Bolivia, Hugo, guapa. Está siempre. Leontina, qué guapa iba. Estaba haciendo alguna ropa. Tres, cuatro, cinco, uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis.